E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa e sniawbha u mechanic ya u Myntri Rangbah ka jylla Assam da ka kari Lamborghini, kawa da chna pynmiat u pynda u hi. Ha wa kam tæ i pyrtuit u tæ u mechanic, ka mon chna u ya kani ka kari wei katwon chim por ya o. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Uwi na ki mechanic namo u nongchna kari uwa 31 snem yrta, uwa da tip pyrtuit kam u Hagiu uwa na Karimganj District ka Assam, da chna pynmiat ne modify u ya kawi ka kari Maruti Swift kawa da rim, cha ka kari sador ka kari wa pawnam bha kawa da tip kam ka Lamborghini, dep tæ e sniawbha u ka ya u Myntri Rangbah ka jylla Assam u Himanta Biswa Sarma. U Hagiu da khana u yei daw wa chna u ya kani ka kari, wei itæ toh wa u thrang u wow yah ya ki kari sport, ki kari sador namo ki branded cars kam ka Lamborghini, wei da khana u leh wa da pynlut u 10 lak tyngka hei wow chna pyndep ya kani ka kari, kawa da e sniawbha u ya u Himanta Biswa Sarma. Wei da khana u leh wa mar ya dep u wow chna ya kani ka kari, da lai u cha Guwahati dep tæ e u ka cha u Myntri Rangbah ka Assam kam ka gift ne ka present, ne i e sniawbha. Da khana choh choh u leh wa hachwa ini jooh kreh u kam uwa chna kari ha Dimapur, Nagaland, wei kam tæ da sdang u wow modify kut jait hi eh ki kari. Da ong u wa nin u snem leh da dep chna u ya kawi ka kari kam ka Lamborghini hi, wei hadien neitæ da sdang u wow pynchna ya kani ka kari wa e u ya u Myntri Rangbah ka Assam. Uni u mechanic da khana u wa da chim por ya u 4 bnai wow chna pynmiat ne pynkylla ya ka Swift wa rim cha ka Lamborghini. Wei da khana u leh wa da thmu choh choh u wow pynkylla sa kawi ka kari cha ka Ferrari. Wei daw pteng choh choh u leh wow modify ya ki kari wa rim cha ki kari sador wa phær wa phær, lada bien ka sorkar wow yarap ya u. Neiliang u Chief Minister ka Assam u Himanta Biswa Sarma, da pynsniaw u yei sniaw yong u hajrong ini deiwa tweet ha katu ka sngi Saitjaiñ, ha iwa da thoh u deiwa ong, wa dap u dei sniaw kmen wei sniaw sarong wow yoh ya kani ka kari kawa da pynchna kam ka Lamborghini, kam i e sniawbha na uni u mechanic. Da yaroh u leh ya ka sap ka phong yong uni u mechanic, wei da wish u u best of luck ha ka future yong u.